Τι φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που άσπρισαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι σαν τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στις σκόνες πιάνο. Λησμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σώπα. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω ως τη μάντρα του φουβλάδι. Ως εκεί που στρίζει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία τσιμεντένια και αέρια. Ασβεστομένη με φεγγαρόφωτο. Τόσο αδιάφορη και άειλη. Τόσο θετική σαν μεταφυσική. Μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις. Πως ποτέ δεν υπήρξες, δεν υπήρξε ο χρόνος και φθορά. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου.
think that we are free. Real men and women have sacrificed their lives for their descendants, us, and yet we still argue about our likes and our followers. Every individual is hypnotized to see only his nose and the reflection of its own problems in the people around him. The bigger picture is lost. We are part of an immense, tremendous, and sophisticated global connection, and we are not aware of it. Of course, no one will teach you this at school or at work. Because you should do this, like this, or that, like that. No one is ever taught how to be free and be a part of this link. We're just floating in a pool of injected, fake, socio-political problems, hoping to win a personal lottery, our way out of our own stagnation that we accept, and at the same time, people suffer thousands of kilometers away from us, but who cares? The media will never care. Because the media represent the capital lives on the suffering of others. When will this mockery of capitalism and solidarity come into its end?